¿Qué tal, gente en YouTube? Yo soy House y como recordarán, en febrero compré esta Nendoroid de Ako. Créanlo o no, no la he abierto, pero dije, bueno, hoy es el día, así que vamos a hacer el unboxing de la Super Ako. Y ahí dice Trigger. A ver, aquí está la Ako. Híjole, qué emoción. No la había abierto hasta ahorita. Los peores unboxings del planeta Tierra. Ah, mira, este se ve chido. Bueno, y aquí está la Nendoroid de Ako. Ya le quité un papelillo. Otro papelillo. Ay, no, la cara también trae un papelillo. He visto que a los Nendoroids hay que desarmarlos para quitarles estos plásticos que tienen. Creí que iba a ser más difícil porque soy bien torpe con las manos. Aunque creo que al momento de volver a armarla le puse las manos al revés. Acomódate bien, Ako. Y bueno, viene con una escoba, la varita, el Shiny Rod. Viene ahí con un puño, dos piernas. Ah, es que estas traen otra posición. Estas son para cuando uses la escoba, supongo. Trae las orejas de la coneja y estas dos caras. Y aquí está flipando, tíos. También viene esta base que está chida porque aquí dice Trigger. Ahí está. Trigger. Viene con este soporte y creo que este es un cuello. No estoy seguro, pero trae una carita feliz ahí. Pero no sé cómo quitarle esta parte de la cabeza para ponerle las orejas. Esto también se mueve. Miren, así está en la caja y así en la vida real. No sé cómo hacer que no se le caiga el sombrero, pero así más o menos. Ya descubrí cómo se le ponen las orejas, mira. Aquí donde está el fleco, ahí se le ponen. Y ahí está la coneja. En la caja venía un instructivo en japocoreano. Acá está en inglés. Vienen todas las partes. Pues supuestamente sí se puede poner bien el sombrero. Luego lo investigo. Lo que ahorita se me hizo bien raro es aquí que te explican cómo retirar la cara para poder cambiarlas. Pero queda súper rara la figura. Se ve bien extravagante. Y pues ahí está. Conseguí cambiarle la cara. Le puse el Shiny Rod. Y pues las orejitas ahí están. Creo que ahorita las puse al revés, no sé. Y pues nomás eso, quería hacer un descajamiento de la Atsuko Kagari. Y pues aquí está. Está bien padre, a mí me gustó. No le tenía mucha fe a los Nendoroids, pero como no hay mucho merchandising oficial de Little Witch Academia, pues dije, pues ya que me compro la Nendoroid. Pero pues sí me gustó, está chido. Nada más lo que veo es que no es muy movible, por ejemplo. Por eso viene con muchos brazos, porque no se pueden mover. O sea, como lo dejes, esta es la pose que va a tener siempre. Obviamente no es un juguete, ¿verdad? Y ahora está acá con Rey. Rey parece que la está viendo. Y aquí está la Ako y le está diciendo, mira Goku, tengo el Tiny Rod. Y el Goku así, acá, qué padre, oye. Y el Spider-Man así de que, qué padre por 2. Y ahí está Lisbeth también y dice, qué padre por 3. Este video definitivamente es un sinsentido. Y ya creo que eso sería todo por ahora. Este video está bien raro, man. Creo que es un despropósito total e improvisado, como todo lo que hace Ako, ¿verdad que sí, Ako? Sí, claro, sí. En fin, nos vemos en un próximo video, un próximo clic.